Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah, innel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve leyalin aşr. Sadakallahul azim. Ürmetli dindaşlarım, musulman ay taqviminiñ 1440-ncı yılına kirdik. Diniy taqvimniñ birinci ayı Muharrem ayıdır. Bu ay cenk, qan, duşmanlıq ve nefretniñ toqtatılıp, birlik-beraberlik ve barışqa davet etilgen dört aydan biridir. İslâm dininiñ esasında barış olğanı içün, dinimiz caillik vaqtınıñ bu qan davalarını toqtatmağa tırışqandır. Qan tökülmemesiniñ ve qan tökülmesiniñ haram olğan bu dört ay şunlardır, Recep, Zül-Qade, Zül-Hicce ve Muharrem ayıdır. Sayılğan bu aylar tarih içinde bir çoq müim hadiseler olğandır. Bu tarih içinde farqlı ve müim adiselernen toludır. Bunıñ içün bu hadise ve künler bir çoq millet ve dinler tarafından qutsallaştırılğan edi. Meselâ, Muharrem ayınıñ onuncı kününe Aşır künü dep aytıla. Bu künde bir çoq peyğamberniñ ayatında müim ve müsbet, polojitelnıy, adiseler olıp keçken edi. Diniy menbalarımızda añlatılğanına köre, bu künde Hazreti Ademniñ dünya yüzüne enmesine sebep olğan hatası içün tevbesi qabul etildi. Hazreti Nuh aleyhisselamnıñ gemisi Cudi dağına oturdı. Hazreti Yunus aleyhisselam balıqnıñ qursağından qutuldı. Hazreti Musa ve Hazreti İsa doğdılar bu künde. Hazreti Musa ve milleti Firaunıñ zulmından qutuldılar. Hazreti Yaqub oğlu Hazreti Yusufqa qavuştı ve bir çoq daa müim hadiseler olğan edi. Bu sebepten Aşır künü bütün dinlerde, şu cümleden eñ soñ ve haq din olğan İslâm dininde müim bir yerge saiptir. Amma bunıñ yanında Aşır künü er bir musulmannıñ yüreginde bir yaradır. Çünki bu kün sevimli Peyğamber Efendimizniñ, aleyhissalâtu vesselâmnıñ, torunı olğan Hazreti Üsein, radiyallahu anh, Kerbelâ denilgen yerde qorantası ve yaqınlarınen beraber tahminen 72 kişi olaraq şehil, şehit, etilgen ediler. Rabbim cümlelerine merhamet eylesin inşallah. Yatqan yerleri nur olsun. Dinimiz İslâm qan tökülmesini yasaq ete. Em de bu mubarek künleri musulman qanınıñ tökülmesi da daa büyük günahtır. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahlarnı şöyle sıralağandır, Allahqa şirk qoşmaq, Allahqa ortaq qoşmaq, ana-babanıñ sözüni diñlememek, adam öldürmek ve yalancı şaatlıq yapmaq, yalan yerge şaatlıq yapmaq. Muhterem musulmanlar, qan ve duşmanlıqnıñ olmağan bu künlerni ibadet, namaz, zikir, tefekkür, sadaqa ve orazanen keçirmege tırışayıq. İbn Abbastan rivayet etilgenine köre, sevimli Peyğamberimiz Aşır künü oraza tuttı ve oraza tutmaq ibadetni tavsiye etti. Bundan da ğayrı, Muharrem ayınıñ doquzıncı künü de orazalı keçirmege ögütledi. Bu hadislerden añlaşılğanı kibi, Muharrem ayınıñ doquzıncı ve onuncı künlerini orazanen keçirmek müstehaptır. Bu yıl orazanen keçirilmesi tavsiye etilgen Muharrem ayınıñ doquzı ve onı bu aynıñ, sentâbrniñ, 19 ve yigirminci künlerine rast kele. Rabbim bu künlerniñ aqqını vermege epimizge nasip eylesin. Muhterem müminler, Buhariniñ kitabında İbn Abbastan rivayet etilgenine köre, Allah qatında Zil-Hicce ayınıñ on kününden daha hayırlı kün yoqtır, dep aytıla. Aşır künü bizge aşağıdaki eki meseleniñ aqıldan çıqartılmasını tavsiye ete. Birincisi, Yüce Rabbimizniñ emir ve yasaqlarını közetken kimselerni Allah iç bir vaqıt yardımsız qaldırmaz. Ekincisi, musulmanlarnıñ arasında kirsetilgen fitneler Allah qatında bilinmektedir ve qarşılıqsız hiç bir vaqıt qalmayacaqtır. Üstümizge tüşken vazife, Yüce Rabbimizniñ emir ve yasaqlarına uymaq, doğru olıp, doğru yoldan ketmek, insanlarnı günahlardan tenbiyelemek, bir de aramızdaki birlik ve beraberlikni, qardaşlıqnı, sevgi ve sayğını eñ yüksek seviyede qorçalamaqtır. Qıyındır, zordur, amma bizler musulman olğanımız içün bu qıyınlıqlarnı aşmaq kerekmiz. Çünki Peyğamberimizniñ ifadesinen sürüden ayırılğan qoynı qaşqır aşar. Rabbim bizlerni bu mubarek künlerde atamız olğan Adem aleyhisselâm kibi günahlardan temizlenip, tevbesi qabul olğan qullarından eylesin. Nuh aleyhisselâm kibi cahil kimselerden qorçalasın. Yunus aleyhisselâm kibi Qaranlıqtan aydınlıqqa çıqmağa yardım etsin. Musa aleyhisselâm kibi zalimniñ zulumından qurtulmağa nasip eylesin. Yaqub aleyhisselâm ve oğlu Yusuf kibi hasret çekken kimselerni bir-birine qavuştırsın. Hutbemni hutbeniñ başında oquğanım ayetin manasınen bitirmege isteyim. Allahu Teala Fecr suresiniñ birinci ve ekinci ayetlerinde şöyle buyura, Fecrge, yani saba vaqtına, tañ vaqtına ve mübarek on gecege yemin olsun, dep buyurmaqtadır. Cumañız mübarek olsun, yapacağıñız ibadetleriñiz qabul olsun, yapqan bütün dualarımız Qabul ve maqbul olsun inşallah. Alla Teala daha evelsi aytqanımız kibi bu mübarek künlerden faydalanıp, ibadetnen keçirip, inşallah Allah'ın razılığını qazanğan qullarından cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema qâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed. Kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Uthmâne ve Ali zevi's sıdqi vel vefâi ve anil ensâri vel muhâcirîne ve't tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vât birahmetike ya erhamer İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve itâi zil-qurba ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.